Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menambah lagi ilmu yang berguna pada pagi ini sebagai sambungan topik minggu lalu, yaitu panduan ibadat yang ke-6. Panduan yang ke-6 beribadat kepada Allah. Kita hendaklah mengutamakan amalan hati daripada amalan anggota. Walaupun kedua-duanya dituntut oleh agama, amalan hati, amalan anggota, tetapi apabila kita banding-bandingkan antara kedua-dua tuntutan tersebut, amalan hati adalah lebih utama. Kita telah jelaskan dengan panjang lebar minggu lalu tentang peranannya hati. Sebab semua amalan anggota ini, tangan mengambil, kaki berjalan, lidah bercakap, mata memandang, telinga mendengar, pokoknya semua tindak tanduk zahir yang kita lakukan, semuanya adalah atas arahan hati. Itu sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam setiap tubuh manusia ada seketul daging. "Iza salahat salahal jasadu kullu." Bila seketul daging itu elok, baik, maka baiklah seluruh tubuh. Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Bila seketul daging itu rosak, maka rosaklah seluruh tubuh. Ala wahyal qalb. Ketahuilah bahwa seketul daging itulah yang dipanggil dengan hati. Hati yang memberi arahan kepada anggota. Oleh sebab itu, hati yang beriman pada Allah, hati yang beriman kepada hari akhirat, hati yang beriman kepada Rasulullah, hati yang beriman pada Al-Quran dan Sunnah Nabi, mereka akan menyuruh anggota ini buat sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Tapi jika sebaliknya hati ini rosak, lebih utamakan nafsu,
lebih utamakan duniawi, inilah akhirnya jadi insan yang tak kisah bila ingin memperkayakan diri melalui rasuah ke, melalui curi ke, melalui tipu ke, meninggi suara pada mak bapak ke. Saya tak kisah. Padahal Allah telah berfirman, melalui lisan Rasulnya, reda Allah tergantung sampai di mana reda ibu bapakmu padamu. Dan murka Allah sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapakmu padamu. Kita fikir itu. Tapi lain halnya kalau hati ini mengharap sangat reda Allah, dia akan senantiasa berbuat ihsan pada mak bapak. Dia akan usahakan seluruh income yang dia bawa ke rumah untuk dimakan isteri dan anak-anak adalah halal belaka. Dia tahu ke mana harta yang dia peroleh itu perlu dia salurkan. Hati. Ini yang kita maksudkan. Walaupun Islam menuntut agar iman digandingkan dengan amal saleh. Iman itu urusan hati. Amal saleh ini perbuatan anggota. Dituntut. Ustaz pernah sebut 2 minggu yang lalu, sampai 730 kali. 730 kali iman dan amal saleh disebut dalam Al-Quran secara bergandengan, menunjukkan bahawa kedua-duanya dituntut. Namun demikian, iman senantiasa disebut terlebih dahulu daripada amal saleh. Ini memberi isyarat. Walaupun kedua-dua dituntut, tapi masalah hati, masalah iman, hendaklah diutamakan, melebihi daripada anggota. Nah, bahagian kedua pada pagi ini, Ustaz sebut sebagai nasihat. Ada kaitannya dengan topik terdahulu, yaitu utamakan amalan hati daripada amalan anggota. Okey, kita baca. Lihat muka surat 63. Jika kita memahami hakikat di atas, apa dia hakikat di atas? Bahawa amalan hati sangat tinggi kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka sungguh mengherankan jika kita dapati sesetengah mutadayyinin dari kata din, agama, mutadayyinin, orang yang kuat pegangan agamanya. Itu mutadayyinin, orang yang kuat pegangan agamanya. Dari kalangan orang awam ke? Dan sesetengah duat, para pendakwah, para ustaz. Secara khusus, orang awam ke, ustaz ke, secara khusus, terlalu memberi penekanan yang keterlaluan terhadap amalan-amalan yang bersifat zahir, berbanding dengan amalan-amalan yang bersifat batin. Kami kurang fahamlah Pak Ustaz, apa maksud Pak Ustaz. Coba dengar, belum habis lagi. Ini baru pembukaan.
sama ada orang awam yang kuat beragama atau para ustaz yang kuat beragama menyampaikan dakwah, tidak terkecuali ada di kalangan mereka yang lebih mengutamakan amalan zahir dari amalan batin. Apa buktinya, Pak Ustaz? Sebentar lagi. Mereka memberikan penekanan yang berlebihan terhadap perkara-perkara yang berkaitan dengan bentuk luaran jika dibandingkan dengan perkara-perkara yang bersifat prinsip dan kejiwaan. Berbanding perkara-perkara yang bersifat kerohanian. Mereka lebih fokus kepada perkara-perkara jasmani, luaran, daripada rohani. Antara contoh amalan luaran yang diberi penekanan secara keterlaluan. Apa contohnya? Ini, mula contoh. Memendekkan pakaian. Kalau laki-laki, pakai celana atau seluar sampai setengah betis. Karena takut melepasi buku lali. Menipiskan misai. Memanjangkan janggut. Semua itu disuruh oleh Nabi. Tapi grup ini nih, dia lebih fokus kepada yang ini nih. Memanjangkan atau memendekkan panjang pendeknya telekung atau mini telekung. Kalau perempuan. Orang yang apabila mini telekungnya singkat atau pendek. Lalu mula diperli. Mula dihina. Kedudukan tangan dan kaki ketika qiyam. Oh, bukan main. Kaki pula sampai mengangkang. Tidak sampai kepada kaki kawan sebelah. Cara turun ketika sujud. Mana dahulu? Tangan atau lutut. Ketika akan naik dari sujud, apakah boleh berpegang dengan kedua lutut untuk naik atau mesti bertelekan pada sajadah atau bumi? Dan lain-lain lagi yang berkaitan dengan kaifiat atau cara salat. Bukan main mereka jaga perkara ini. Tidak dinafikan bahwa kesemua yang disebut itu ada asasnya. Tidak. Kita tak nafikan. Itu semua baik belaka. Ada anjuran dari Nabi. Hanya yang menjadi keheranan, apa yang mengherankan kita? Yang menjadi keheranan adalah mengapa perkara-perkara yang bersifat syakli. Syakli ini maknanya rupa bentuk luaran. Tangan, kaki, panjangnya janggut. Ini semua luaran. Besar kecilnya serban. Itu semuanya bahasa Arabnya syakli. Bukan syakli nama obat atau suplemen, ya, bukan. Syakli bahasa Arab maknanya rupa luaran. Yang mengherankan ialah mengapa perkara-perkara yang bersifat syakli, rupa bentuk luaran,
diberikan keutamaan melebihi daripada perkara-perkara yang bersifat jauhari. Jauhari maknanya perkara yang asas dan prinsip. Prinsip itu hati. Hati ini asas. Ya samalah lebih kurang. Orang yang salatnya ikut cara Rasul, tapi akidah dia tidak perbaiki. Akidah ini hati, urusan hati. Bukankah amalanmu, salatmu, puasamu, haji, umrah, betul tak semuanya hancur gara-gara hatinya ada unsur syirik? Allah berfirman pada ayat 65 Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Dan di akhirat kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Syirik itu urusan mana? Urusan hati. Jangankan syirik besar, syirik kecil pun, yakni riya, dapat menghancurkan amalan. Ya, betapa pentingnya urusan dalaman ini. Sehingga semua bentuk ketaatan luaran sia-sia dan tidak ada value. Tidak dinilai oleh Allah Azza wa Jalla. Kita dapati di dalam masyarakat, dan ini sangat dikesali, masih banyak golongan yang terlalu menghalusi dan berlebih-lebihan dalam perkara-perkara zahir, seperti yang dipaparkan di atas. Atau yang seumpama dengannya. Tetapi mereka lalai dan kurang menghalusi aspek kerohanian dan kejiwaan. Mereka tidak begitu bimbang terhadap perkara-perkara yang lebih besar bahayanya dan lebih mendalam kesannya, seperti menjalin hubungan baik dengan ibu bapa, menjalin hubungan baik dengan kaum kerabat, menjalin hubungan baik dengan jiran tetangga, memberi hak kepada yang layak menerimanya, melaksanakan amanah. Mereka kurang beri perhatian. Profesional dalam bertindak. Tepat, jitu dalam bertindak. Hadirin dan hadirat, berkasih sayang dengan sesama makhluk Allah, terutama terhadap mereka yang kurang upaya, kurang ada belas kasihan, menghindarkan diri daripada perkara-perkara haram yang diyakini, dan lain-lain sifat mulia sebagaimana yang Allah jelaskan di dalam Al-Quran. Kurang mendapat perhatian. Amanah, saling nasihat menasihati. Suka Ustaz sebutkan di sini, apa makna nasihat? Kita tadi awali muka surat 63, nasihat. Apa makna nasihat? Nasihat itu bahasa Arab. Dalam bahasa Arab, nasihat itu ada 3 makna. Pertama namanya
Atau pertama maknanya menapis, menyaring. Seperti kata orang Arab, nasahtul asla. Saya menapis madu. Madu yang diambil daripada sarangnya, bercampur dengan sarangnya, ditapis. Untuk kita minum. Ditapis. Dalam bahasa Arab, nasahtu al-asla. Al-asla itu honey. Nasahtu dari kata nasihat, dia membawa makna aku menapis, aku menyaring madu. Apa pengajaran yang dapat diambil daripada perkataan nasihat membawa makna menapis? Ingat baik-baik ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian. Kalau kita ingin menasihati orang lain, ini kata-kata ini hendaklah ditapis. Jangan memberi nasihat secara kasar, membentak, mengejek, menghina. Tapis, kata-kata itu tapis. Satu, catat bapa-bapa dan ibu-ibu, makna ini sangat mustahak. Makna yang kedua, nasihat maknanya memberi sesuatu yang berguna. Memberi sesuatu yang berguna. Itu sebabnya orang Arab, bila mereka dapati kain itu koyak, mereka katakan nasahtu sauba. As-saub itu pakaian. Yang sudah koyak, nasahtu sauba. Aku jahit. Aku tampal baju atau pakaian itu. Maknanya, kalau dulu kain sarung itu cap gajah ke yang datang dari India dulunya tidak berjahit. Hanya lepas begitu saja. Tak boleh digunakan. Tapi setelah dijahit, baru boleh digunakan jadi sarung. Dalam bahasa Arabnya, nasahtu thawba. Oleh sebab itu bukan namanya nasihat. Bukan namanya nasihat. Kalau yang kita sampaikan kepada seseorang justru mengakibatkan amalnya ditolak oleh Allah. Karena yang disampaikan itu tidak ada dalil dari Rasulullah. Walaupun dia gunakan nasihat. Walaupun dia menggunakan perkataan nasihat. Mak, kata si anak, suamiku sudah ada wanita lain, mak. Apa nasihat, mak? Kata si mak, ambil nak pakaian dalamnya. Kau bawa ke bomo. Biar dia benci kepada wanita tersebut. Ikhlas nak, mak. Nasihat kamu ikhlas. Ini bukan nasihat. Itu maknanya menyuruh anak agar hancur amalannya. Di mana letaknya makna nasihat dengan makna berguna? Lain halnya, nak, kamu mesti baik dengan suamimu. Layanlah dia dengan baik. Berdoa kepada Allah. Bangun sepertiga akhir malam. Mohon hajat kepada Allah.
minta kepada Allah. Nah, ini baru namanya nasihat. Tapi kalau mak kata ambil nak celana dalamnya atau ambil gambarnya datang ke bomo, buatkan dia. Kau buat nak guna-guna. Buat ini, masukkan ke dalam minumannya supaya dia tunduk kepada kamu. Itu bukan nasihat. Itu namanya menghancurkan anak, membinasakan anak. Yang dengan nasihat tersebut hancur semua amalan anak. Makna kedua nasihat, yang pertama tadi menapis madu. Ketika memberi nasihat, kata-kata mesti ditapis. Jangan keluar kata-kata kasar. Yang kedua, namanya nasihat mesti memberi kegunaan atau faedah kepada orang yang dinasihati. Seperti umpamanya kita dapat video, kita share kepada kaum kerabat, kepada ibu bapa, kepada grup. Itu namanya nasihat sebab dapat memberi faedah agar amal ibadatnya diterima oleh Allah. Antara lain topik utamakan masalah hati melebihi daripada amalan anggota. Ini nasihat. Dah dua. Makna nasihat yang ketiga, ikhlas. Itu sebabnya ada istilah taubat nasuha. Taubat nasuha maknanya taubat yang ikhlas. Mengadu kepada Allah. Kita baru sebut beberapa hari yang lalu. Syarat taubat nasuha ada 3. Pertama, tinggalkan dosa. Umpamanya minum arak. Tinggalkan serta-merta minum arak. Syarat kedua, taubat nasuha. Nadam. Menyesal karena dulu terikut-ikut hawa nafsu. Dan yang ketiga, syarat taubat nasuha. Azam. Bercita-cita kuat untuk tidak mengulangi lagi dosa yang sama pada masa hadapan. Taubat itu namanya taubat nasuha. Nasuha maknanya ikhlas. Dengan memenuhi 3 syarat tadi. Sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Kita ingin menasihati orang lain, terutama ibu bapa, kaum kerabat, anak-anak, auntie, uncle, cousin. Ingat 3 makna nasihat ini. Tapis kata-kata. Pastikan nasihat itu benda-benda yang baik belaka. Berguna untuk orang yang dinasihati. Yang ketiga, dengan niat yang ikhlas. Bukan mengharap sesuatu. Udai cukup jaga yang 3 ini. Makna sebenar dari nasihat. Mudah-mudahan dapat difahami. Okey. Itu sebabnya utamakan masalah hati daripada masalah anggota. Kita buat sampai 2 siri. Siri pertama minggu lalu, ini siri yang kedua dalam bentuk nasihat. Ingat, makna nasihat tadi ada 3. Kita teruskan. Nah, sebagai contoh, urusan hati hendaklah didahulukan. Firman Allah Azza wa Jalla di dalam surat Al-Anfal
ayat 2 hingga 4. Ini contoh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Coba dengar baik-baik terjemahan ayat. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah mereka yang apabila disebut saja nama Allah gemetar hatinya. Sebut saja nama Allah, gemetar hatinya. Dan apabila dibaca ayat-ayat Allah, bertambah-tambah imannya. Dan hanya kepada Allah mereka bertawakal dan berserah diri. Baru yang keempat, mereka mendirikan salat dan sebahagian dari harta mereka mereka nafkahkan, mereka belanjakan. Apa kata Allah bila ada 5 sifat ini? Ulaika humul mu'minuna haqqan. Merekalah orang-orang beriman yang sebenarnya. Merekalah mukmin hakiki. Ini yang namanya Quran itu pedoman. Ingin jadi orang beriman, apabila kedengaran azan Allahu Akbar, tak peduli, buat de. Apabila ayat Quran dibaca dalam radio ke, dalam televisyen ke, segera ditutup. Tak mau dengar. Padahal orang mukmin yang hakiki, bila dengar ayat Quran, bertambah-tambah imannya. Yes, cara agar iman kita bertambah, fahami Al-Quran. Sebabnya Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, Ustaz ada sebut dalam buku Akidah jilid 1, awal-awal lagi, ta'allamnal iman summa ta'allamnal Quran fazdadna imana. Kata Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma, mula-mula kami belajar pada Nabi adalah iman, akidah. Kemudian kami belajar pula pada Nabi Al-Quran. Dan dengan mempelajari Al-Quran, bertambah-tambah mantap iman kami. Ini bukti. Mukmin yang sebenar-benar mukmin, bila Quran dibaca, apalagi ditafsirkan, imannya akan bertambah. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang berminat dengan majlis ilmu seperti ini, kita rasa hampa
apabila lama tidak mendengar ceramah atau tazkirah. Sebab kita ingin dengar selalu, kita ingin dengar selalu. Itu buktinya kita mukmin yang hakiki. Oh ya, sempena Ustaz ingat, esok kita cuti ya. Esok kita cuti. Izinkan Ustaz cuti esok. Sebab Ustaz akan ke IGN. Check up rutin. Setiap 4 bulan, setiap 5 bulan sekali. Di IGN. Setiap tahun 3 kali check up. Maklumlah dah lanjut usia. Dan ini sudah Ustaz lakukan sejak tahun 2006 lagi. Dah 15 tahun. Alhamdulillah, setakat ini kesihatan baik, resultnya tidak ada masalah apa-apa yang kronik. Alhamdulillah. Besok kita cuti, hari Rabu. Jadi berbalik kepada persoalan. Sesungguhnya orang beriman itu apabila disebut saja nama Allah gemetar hati. Hati. Bukan badannya gemetar, hati. Takut. Apabila ayat Quran dibaca, bertambah-tambah imannya. Dan kepada Allah saja dia bertawakal. Apapun yang menimpa, dia memang berusaha makan obat, suplemen, riadah, senam. Tapi ketergantungannya kepada Allah melebihi daripada itu semua. Bukan terlalu tergantung kepada obat-obatan. Bukan. Ketergantungannya kepada Allah. Ini yang dimaksudkan. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Sebabnya Ustaz selalu beri nasihat. Ambil vaksin. Jaga SOP. Tapi yang paling utama sebenarnya mohon pada Allah. Bangun jam 4:30 pagi. Mohon pada Allah. Mohon perlindungan pada Allah. Tak ada yang susah bagi Allah untuk melindungi orang yang mengadu kepadanya. Mengadu sebenarnya kepada Allah, bukan pada doktor. Doktor itu hanya minta solusi. Minta panduan dan pandangan. Yang namanya syakawa ini mengadu. Mengadu itu mesti kepada yang maha berkuasa. Makan obat pun kalau Allah tidak izinkan, tak akan sembuh. Tak akan sembuh. Sebab penyembuh itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya kita belajar Al-Asmaul Husna. Allah itu Syafi. Quran itu kalamullah, berperanan sebagai syifa. Sebagai usaha, pergilah doktor. Jaga SOP, jaga jarak, sanitizer, pelitup muka. Sebenarnya tempat kita mengadu adalah Allah. Mengadu bukan kepada manusia. Sebab manusia sangat terhad. Sekedar mohon solusi. Apa patut saya buat, Pak Dokter, kalau saya begini? Yang dipanggil dengan musyawarah. Minta pandangan. Yang namanya mengadu, mengadu kepada Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah menyebut 3 perkara yang berkaitan dengan hati, bila disebut nama Allah gemetar hatinya. Bila dibaca ayat-ayat Quran,
bertambah-tambah imannya. Kepada Allah saja dia berserah diri. Ini semua persoalan hati. Baru berikutnya yang keempat, mendirikan salat. Baru yang kelimanya, mengeluarkan sedekah atau infak. Bila 5 perkara ini ada pada seseorang, ulaika humul mu'minuna haqqa. Merekalah mukmin, mukminat yang hakiki. Nah, bila kita menjadi mukmin, mukminat yang hakiki, apa yang kita layak dapat? Allah sebut, ulaika humul mu'minuna haqqa. Lahum darajatun inda rabbihim. Mereka akan mendapat derajat yang tinggi di sisi Allah. Yang kedua, mereka akan dapat maghfirah, ampunan Allah, dan mereka akan dapat rizqun karim, iaitu rezeki yang mulia, dia merujuk pada syurga. Kalau boleh ayat-ayat ini nih dihafal. Jadikan bacaan dalam salat setelah Al-Fatihah. Karena kita faham maknanya, dia sangat menolong untuk mendapat khusyuk dalam salat. Okey, kita teruskan. Sebagai tambahan, sila lihat antaranya surat Al-Mu'minun, surat Al-Furqan. Oh, banyak bila Ustaz dah sebut perkara ini. Sila. Dr. Yusuf Al-Qaradawi pernah menceritakan pengalamannya. Dr. Yusuf Al-Qaradawi masih hidup lagi. Asal dari Mesir, tinggal di Qatar. Pernah menjadi ketua ulama sedunia. Beliau juga sedang uzur sekarang ini. Apa kata beliau pengalamannya ketika beliau berada di Amerika? Aku, kata beliau, sungguh tertarik dengan ucapan saudaraku, Dr. Hasan Hatut di Amerika. Dr. Hasan Hatut dari Amerika, yang membidas dan mengkritik keras sikap sebahagian rakan-rakan yang mutahammisin, yang bersemangat tinggi terhadap Islam. Semangat. Tahammus. Semangat saja. Mutasyaddidin. Dan berhaluan keras. Kata Dr. Hasan Hanut, aku agak heran sikap mereka. Yang mutahammisin. Semangat saja. Mutasyaddidin. Beraliran keras ke atas diri mereka terhadap umat Islam lain. Dalam beberapa urusan. Seperti isu daging halal yang disembelih mengikut syariat Islam. Bukan main lagi. Bukankah itu baik, Pak Ustaz? Baik. Kita memang disuruh supaya makan binatang yang halal yang sudah disembelih. Apa yang mengherankan Dr. Hasan Hanut? Mereka sangat berhati-hati dan sangat bimbang terjebak dalam perkara tersebut. Mereka akan halusi sehalus-halusnya dan selidiki secara terperinci kemungkinan di dalam suatu makanan atau alat solek, kalau ada unsur khinzir di dalamnya, atau lemak gelatin babi, walaupun 1% atau 1/1000. Bagus. Jadi apa yang mengherankan Dr. Hasan Hanut, Ustaz? Ini jawabannya yang membuat Dr. Yusuf Al-Qaradawi cukup kagum. Tetapi kata Dr. Hasan Hanut, tapi sayangnya mereka yang keras dalam bidang itu,
pada masa yang sama mereka tidak peduli. Setiap hari mereka memakan dengan lahap, memakan dengan rakus daging saudara-saudara seagama mereka yang sudah mati. Oh, dia tak mau daging yang tidak disembelih cara Islam. Tapi setiap hari dia makan daging saudaranya yang sudah mati. Dengan makna apa? Mereka berburuk sangka. Mereka mengumpat, menggunjing keburukan sesama Muslim. Mereka memfitnah saudara seagama. Mereka menuduh dan menyebarkan keburukan umat Islam sesuka hati. Ustaz ambil ini kata-kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam kitabnya Fiqhul Awlawiyat. Fiqhul Awlawiyat. Yang dalam bahasa kita, fikah keutamaan. Halaman 117. Sudah diterjemahkan buku ini dalam bahasa Indonesia. Mungkin juga dalam bahasa Malaysia. Fiqhul Awlawiyat ini diterjemahkan dalam bahasa kita, fikih keutamaan. Mana yang kita perlu beri keutamaan? Mana yang kita perlu beri priority? Banyak orang kita yang tidak ambil berat perkara ini. Wajib hendaklah diutamakan dari sunat. Menjaga kepentingan orang ramai hendaklah diutamakan daripada kepentingan diri. Yang ini kurang mendapat perhatian. Itu namanya fikih keutamaan. Bagus. Kalau ada peluang, beli buku ini dan baca. Nah, mungkin ada orang yang ingin bertanya. Mungkin ada pembaca yang ingin bertanya. Ini ulasan Ustaz. Ini ulasan Ustaz. Betulkah ada orang Islam? Betulkah ada umat Islam yang memakan daging saudara seagamanya yang sudah mati? Betulkah Pak Ustaz? Dengar baik-baik. Siapa yang cakap begitu Ustaz? Ustaz tak beritahu. Allah yang cakap. Bukan Ustaz. Dr. Hasan Hanud cakap itu ada dalilnya. Betulkah ada umat Islam yang memakan daging saudara seagamanya setelah saudaranya itu mati? Maknanya dia makan mayat. Dia makan jenazah. Orang Islam. Semua orang Islam mengetahui memakan bangkai, yakni daging yang mati tanpa disembelih, hukumnya haram. Betul? Mana mungkin ada orang Islam yang memakan daging jenazah Muslim yang sudah meninggal? Untuk mendapat jawabannya, sila renung firman Allah di bawah ini. Ini gunanya bila kita faham tafsir Al-Quran. Karena tak faham, tiap hari mengumpat. Tiap hari memfitnah. Tak puas hati saja. Sebagaimana yang berlaku pada hari ini. Bertungkus lumus KKM. Bertungkus lumus pihak pemerintah. Usahakan vaksin, usahakan ini, usahakan ini. Semua tak betul saja. Padahal itu bermakna kita telah memakan daging saudara Islam kita yang sudah mati. Allah yang cakap. Dalam surat Al-Hujurat. Ayat yang ke-12. Ingat ya, surat Al-Hujurat ini nama lainnya Suratul Akhlaq.
surah budi pekerti. Karena 18 ayat yang terkandung di dalamnya semua tentang budi pekerti, akhlak. Sehingga dia dipanggil surat Al-Hujurat, nama lainnya suratul akhlak. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minaz zann inna ba'daz zanni wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullah innallaha tawwabur rahim. Hei orang-orang yang beriman, Ustaz selalu sebut panggilan ya ayyuhalladzina amanu adalah panggilan yang paling banyak dalam Al-Quran. Sebanyak 89 kali. Ya ayyuhalladzina kafaru, ya ayyuhalladzina kafaru sekali saja. Ya ayyuhan nas, sekalian manusia, belasan kali saja. Tapi ya ayyuhalladzina amanu, panggilan kesayangan Allah ini sampai 89 kali. Cuma sayangnya orang beriman ni tak tahu disayangi. Sebab Allah bila panggil hai orang beriman, mesti ada suruhan atau mesti diikuti dengan larangan. Gara-gara tidak memahami apa yang dibaca, kita tak ambil peduli. Nah, pagi ini tolong dengar apa kata Allah kepada orang beriman. Hai orang-orang yang beriman, jauhilah kebanyakan dari prasangka atau kecurigaan. Sesungguhnya sebahagian prasangka itu adalah dosa. Dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain. Dan janganlah sebahagian kamu menggunjing atau mengumpat sebahagian yang lain. Coba dengar apa pertanyaan Allah. Sukakah kamu memakan daging saudaramu yang sudah mati? Maka tentu kamu merasa jijik kan? Dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha Penerima Tobat lagi Maha Penyayang. Penjelasan. Itu baru terjemah harfiah. Ini terjemah maknawiyah, penjelasan atau tafsir. Ayat di atas menyamakan perbuatan orang yang gemar berburuk sangka, perbuatan orang yang suka menuduh, mengumpat, serta menceritakan keburukan orang Islam lainnya adalah sama betul hukumnya, exactly, dengan orang yang memakan daging jenazah saudaranya sendiri. Astagfirullahalazim, Pak Ustaz. Kami baru tahu. Tahu tak apa. Bukan setakat tahu saja. Mula hari ini, jangan suka mengumpat. Jangan suka mencaci. Ini pihak-pihak pembangkangan. Bangkang saja. Walaupun pihak yang satu lagi telah berbuat baik. Cara yang paling baik, kritiklah kritikan yang membina apabila perlu dikritik. Tetapi apabila pihak-pihak tertentu sudah berbuat semampu yang mereka sokonglah. Itu sikap yang paling bagus. Bukan kerjanya membangkang, terus menghina terus. Kita selalu dengar di media massa, ada pihak-pihak tertentu yang namanya A ke, B ke, C ke, karena dibayar dengan bayaran tertentu, dia memburuk-burukkan pihak lawannya sesuka hati. Allahu Akbar. Maknanya orang-orang tersebut telah makan daging saudaranya yang sudah mati. Allah yang cakap. Mari kita renung bersama.
Ada atau tidak kebenaran yang dikatakan oleh Dr. Hasan Hannut, Dr. Hasan Hatut? Ada benarnya tak? Salah seorang pendakwah di Amerika. Saya yakin beliau tidak mempertikaikan tentang keperluan terhadap amalan zahir, tetapi suruhannya, apalagi suruhannya termaktub di dalam sunnah Nabi yang sahih tentang bagaimana cara salat, macam mana makan daging, mesti disembelih dulu. Semuanya ada. Tetapi kita yakin yang beliau pertikaikan, ini komen Dr. Yusuf Al-Qaradawi, yang beliau pertikaikan sikap keterlaluan sesetengah pengikut sunnah. Dan yang lebih berbahaya lagi ialah pendakwah sunnah yang tidak membuat keseimbangan antara syakli, perkara bentuk, dengan jauhari, perkara prinsip. Padahal jika kita benar-benar memahami hakikat di atas, semestinya kita hendaklah mengutamakan jauhari, amalan batin, melebihi daripada syakli, amalan zahir atau physically. Perbandingan antara syakli dan jauhari menurut pandangan penulis sama betul seperti perbandingan antara duniawi dan ukhrawi. Kita selaku umat Islam disuruh oleh Allah SWT agar membuat keseimbangan antara memenuhi keperluan dunia dan keperluan akhirat. Betul? Kita disuruh membuat keseimbangan antara hajat kita kepada dunia dan hajat kita kepada akhirat. Hal ini termaktub di dalam salah satu doa yang diajar oleh Nabi, diajar oleh Allah sendiri dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sebahagian daripada manusia ada yang berdoa, "Oh Tuhan, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan hindarkan kami dari azab api neraka." Betulkah itu bermakna kita disuruh membuat keseimbangan? Namun demikian, ini dia. Ini tambahan ilmu. Namun demikian, mengingat kehidupan pertama di dunia sangat singkat. Sangat singkat. Walaupun dah 75 tahun umur Uday. Ada yang 80 tahun, 90 tahun. Tetap dikatakan singkat. Sebab Nabi SAW bersabda, "A'maru ummati baina sittin wa sab'in." Umur umatku biasanya antara 60 ke 70. Itu sebabnya Nabi Muhammad SAW dan para sahabat umur mereka lebih kurang. Sekitar 63 meninggal. Kalau sampai 70 lebih, maknanya dah bonus. Namun jarang-jarang orang melepasi 100 tahun. Umur di dunia. Sedangkan Allah SWT berfirman di dalam surat As-Sajdah, "Fi yaumin kana miqdaruhu alfasanatim mimma ta'uddun." Satu hari di akhirat. Satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun menurut perhitunganmu di dunia ini. Kalau umur Nabi Adam, umur Nabi Nuh 1000 tahun, itu baru satu hari akhir.
Kalau seseorang mampu untuk hidup 500 tahun, maknanya baru setengah hari akhirat. Kalau mampu hidup 250 tahun, baru suku seperempat hari. Kalau sehari 24 jam, setengah hari 12 jam. Kalau umur 250 tahun, maknanya baru hidup 6 jam aja. Ini kan pula umur 60, batuk-batuk, 70, dah mula paralyzed, 75, 80, innalillah. 80. Apalagi kehidupan di akhirat tidak ada ujungnya. Selama-lamanya. Lalu kita beria-ia sangat ketika berada di atas muka bumi. Lupa akhirat. Itu sebabnya kata Nabi, ketika ditanya, "Ya Rasulullah, siapakah orang beriman yang bijak, yang panjang akal, yang pintar?" Kata Nabi, ada 2 syaratnya. Aktsaruhum zikra lil maut, mereka yang banyak ingat pada mati. Dan yang kedua, aktsaruhum isti'dad lil ba'dal maut. Yang kedua, mereka yang paling banyak bawa bekal untuk sesudah mati. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam orang yang bijak dalam hal ini. Ingat mati. Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara khusus dan kepada umatnya secara umum bahwa akhirat adalah lebih utama daripada dunia. Lihat surat Ad-Duha. Kita dah hafal pun. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat adalah lebih baik bagimu, wahai Muhammad, daripada dunia. Walaupun ayat ini ditujukan pada Nabi, tapi sebenarnya ia juga ditujukan kepada umatnya. Akhirat better daripada dunia. Allah juga menyatakan bahawa antara sifat orang kafir, ini orang kafir ya, lebih mengutamakan dunia daripada akhirat. Coba lihat surat Al-A'la. Surat Ad-Duha kita hafal. Surat Al-A'la kita juga hafal. Lebih-lebih kalau kita salat witir 3 rakaat. Pertama kita baca surat Al-A'la. Bila sampai pada ayat bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Tetapi orang-orang kafir, mereka lebih mengutamakan dunia, sedangkan kehidupan akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal. Lihat macam mana Quran membimbing kita. Macam mana Quran membimbing kita. Cantik belaka. Atas sebab itulah wallahu a'lam. Mengapa Allah Subhanahu wa taala mendahulukan agar kita menggunakan nikmat pemberian Allah. Apa saja nikmat pemberian Allah, hendaklah kita dahulukan sebagai bekal di akhirat. Kemudian Allah mengingatkan kita yang mengejar kebaikan akhirat agar jangan sampai lalai, jangan sampai lupa nasib atau bahagian kita di dunia. Allah berfirman. Ayat ini, lihat ayat ini sangat cantik. Al-Qasas ayat 77. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-daral akhirah
wala tansa nasibaka minad dunya. Pergunakanlah apa saja yang Allah beri padamu untuk akhirat. Dan jangan kamu lupa bahagianmu di dunia ini. Ustaz masih ingat lagi lebih kurang 60 tahun yang lalu. Ketika itu umur baru 16 tahun atau 15 tahun, duduk di tingkatan 5, kalau hari ini kita gunakan istilah sekolah menengah. Ketika seorang ustaz menjelaskan ayat ini, ustaz tanya, 60 tahun yang lalu, ustaz masih ingat lagi, sebab jawabannya cukup berkesan. Nama ustaz yang mengajar itu Bukhari Jambek, Allah yarhamu. Beliau seorang yang pakar dalam ilmu falak dan tafsir. 60 tahun yang lalu. Pak Ustaz, apa maksud ayat ini? Allah bagi kita, mengapa Allah dahulukan segala pemberian yang Allah bagi pada kita? Mengapa untuk akhirat dulu? Bagus, kata beliau, pertanyaanmu, Abdullah. Maksud pemberian Allah kepadamu, Allah bagi kamu mata untuk boleh melihat. Allah bagi kamu telinga untuk boleh mendengar. Allah bagi kamu lidah dan mulut untuk bercakap. Allah gunakan atau beri kamu akal untuk berfikir. Allah beri kamu kesehatan dan masa lapang. Semua ini pemberian Allah. Pertama-tama dalam ayat ini Allah suruh gunakan pemberian Allah itu untuk akhiratmu lebih dahulu. Baru untuk dunia. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Yang pertama disebut akhirat dulu. Namun demikian jangan kamu lupa bahagianmu di dunia ini. Dunia diletakkan nomor kedua. Sebab Abdullah, hidup di dunia ini sebentar saja, kata beliau. Hidup di akhirat selama-lamanya. Oleh sebab itu, ada akal fikir. Itu sebabnya kata Nabi, ciri-ciri mukmin mukminat yang berakal, banyak ingat mati. Bukan banyak ingat hidup. Banyak ingat akhirat. Bukan banyak ingat dunia. Namun demikian, karena kamu adalah manusia, perlu makan, perlu minum, perlu rumah, perlu istri, perlu anak, perlu kenderaan. Jangan pula sampai lupa makan. Karena nak kejar akhirat, sampai tak makan, sampai tak sarapan. Jangan semalam-malaman qiyamul lail saja, istri tidak digauli, tidak diberi hak diri, bila ngantuk tidur. Jangan setiap hari puasa saja. Jangan. Kamu ada istri, kamu ada anak. Ajak mereka ujung minggu, kalau dibolehkan, untuk bersiar-siar. Beri mereka kemudahan, layan mereka dengan baik. Itu maksudnya. Rahasia didahulukan. Gunakan apa yang Allah bagi, termasuk harta, termasuk ilmu, untuk akhirat. Bekal akhirat.
Namun demikian, jangan pula kamu berceramah sampai 3 jam, sakit, tak dipedulikan, tak ada rehat. Jangan. Rehat perlu juga, tidur perlu juga, keluarga perlu dijaga. Namun demikian, utamakan akhirat. Yes. Mudah-mudahan apa pengajaran yang Ustaz ambil sejak 60 tahun yang lalu ini menjadi prinsip pegangan. Ustaz harap hadirin dan hadirat juga mempunyai prinsip yang sama. Apalagi kita semua sudah lansia, lanjut usia, warga emas, tak lama lagi akan meninggal dunia. Dan terakhir Ustaz ingin sampaikan satu hadis sahih riwayat Imam Ahmad. Apa kata Nabi? Idza aradallahu bi'abdin khairan ista'malah atau yasta'milu. Dengar baik-baik hadirin dan hadirat serta para penonton sekalian. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad. Idza aradallahu bi'abdin khairan yasta'milu. Apabila Allah Subhanahu wa taala menginginkan agar seseorang itu jadi orang baik, lalu Allah akan pergunakan dia. Para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang dimaksudkan Allah akan pergunakan dia?" Jika Allah ingin agar dia jadi orang baik, niscaya Allah akan pergunakan dia. Ista'malah. Jawab Nabi. Ayyahdiyahu au yuwaffiqahu bil amal salih qabla mautih. Yang dimaksudkan dengan Allah akan pergunakan dia, yaitu Allah dorong dia beramal saleh sebelum dia mati. Maksud, barang siapa yang Allah menginginkan agar orang itu menjadi orang yang baik, niscaya Allah akan pergunakan dia. Sahabat bertanya, tak faham. Apa maksud Allah pergunakan dia? Nabi explain. Allah akan beri dia taufik, dorongan, agar dia melakukan amal-amal saleh qabla mautih, sebelum dia mati. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, kita yang dulu lalai, zaman 30-an, 40-an, 50-an. Sekarang 60-an, 65, 70, 75, dah mula dekat dengan Allah. Ingin sempurnakan iman, ingin sempurnakan amal saleh, lalu menuntut ilmu semampu yang boleh. Kita rasa happy, gembira, dapat bimbingan. Maknanya bapak-bapak dan ibu-ibu telah dipergunakan oleh Allah. Apalagi dulu tak kenal tahajud witir sekarang. Dulu tak kenal rawatib qabliyah ba'diyah sekarang. Dulu tak kenal duha tapi sekarang. Dulu tak baca Al-Quran, sekarang baca Quran. Maknanya Allah telah pergunakan kita agar kita jadi orang baik. Gembiralah dengan berita ini. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad rahimahullah. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup 1.4 jam, 1 jam suku kita mendalami masalah betapa pentingnya urusan dalaman berbanding urusan luaran. Dan terakhir, betapa pentingnya dalam hidup ini utamakan akhirat daripada duniawi.
Namun demikian, dunia jangan sampai kita abaikan. Tapi dari sudut keutamaan, akhirat hendaklah kita utamakan. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah rahmat-Mu kepada mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam ceramah pagi ini, termasuk makna nasihat. Pertama, menapis. Yang kedua, memberi kebaikan. Dan yang ketiga, ikhlas. Rupanya, ya Allah, ya Tuhan kami, walau bagaimanapun pentingnya amal-amal zahir, syakli, bentuk luaran, namun amalan-amalan yang bersifat batini dan rohani, kejiwaan, itu rupanya adalah lebih penting. Walaupun penting macam mana pun kami mengharap kebaikan di dunia, namun kebaikan di akhirat adalah lebih penting. Sebagaimana yang Engkau jelaskan dalam surat Al-Qasas ayat 77. Oleh sebab itu, berilah kami taufik, ya Allah, untuk senantiasa mempertingkat amal saleh sebelum kami mati. Sebab itu di antara ciri-ciri orang yang Engkau ingin jadikan kami orang-orang yang baik-baik. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Allahumma khtim lana bihasnil khatimah wa la takhtim alina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan baik, akhir dalam iman dan amal saleh. Tolonglah ya Allah, jangan Engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik, akhir dalam syirik, akhir dalam khurafat, akhir dalam dosa, maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Ya Allah, angkatkanlah COVID-19 dari negara kami dan negara jiran-jiran kami. Lebih-lebih lagi Engkau angkatlah COVID-19 daripada jamaah kami, daripada kaum kerabat kami, tak kira di mana mereka berada. Sebab Engkau Maha Penyembuh. Sebab syarat untuk menjadi mukmin yang hakiki, kami mesti bertawakal, berserah diri kepadamu, melebihi daripada meminta pertolongan dan berserah kepada makhluk. Oleh sebab itu, tolonglah kami, selamatkanlah kami. Selamatkanlah jemaah kami yang mendengar panduan-panduan ini. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.